Umhle apha, igama lakhe nguNomakabongwe, intombazane yaseMdeni apha eMount Fletcher kweli phondo leMpuma Kapa. UNomakabongwe isitepu sokuqala mhle, uziphethe kakuhle lo mntana, unxiba kakuhle lo mntana. Uthi xa sevukayo uvuka acudise ilamuni, ayigalele emanzini adikidiki asele, ukwenzele isisu esi sakhe sihlale sithe nca emqolo, akwazi nokunxiba i-figure belt xa siye ecaweni ngecawa. Nomfanele kwintombi shem. Uthi yena she believes that she's a petite woman. Ndabe ndisithi nam ndiyakukholelwa sinoMakabongwa, usemhle sani, awuthi into yakho. Eyona nto iyayisothusa ngoNomakabongwe yinto yokuba udlala umbhoxo, uthi yena uyiprop, umbhoxo wamanina. Uthi kwixa elizayo uyanqwenela ukuba yiprop yamabhokobhoko angamanina, kodwa ke ngenxa yokusilela kweziseko ezingundoqo, ingakumbi kwindawo yaseMount Fletcher, uthi uNomakabongwe eli phupha ngathi yinto ephaya phezulu esibhakabhakeni. Kodwa uthi uza kuzama ukuya edolophini, mhlawumbi kwiindawo ezifana nooBhayi, iindawo ezifana nooKing Williams Town, iindawo ezifana nooKapa, ooRhawutini, akwazi ukufumana abantu abazamsa kwiindawo ezizizo ukwenzele adlalele amabhokobhoko. Lo mntwana uthi yena akafuni ude abe mkhulu kakhulu, urayithi apha ku-36. Uthi kaloku xa sowumkhulu kakhulu ne-age yakho le ikuphike, you would be so shocked uba abantu bandizelwe ngonyaka 1994. Abantu abaninzi bangaveske bothuke. Yiyo loo nto esithi ngaske umzimba wakhe ahlale ewugcinile kakuhle. Uthi lo sisi ufuna ukuvula iziko apho khona aza kukhuthaza amanina ukuba aziphathe njani umzimba wawo, abacebise nje nangobomi, njengoko esithi yena sele egqithile ezintweni ezinzima ze waphumela wanqoba kuzo. Kuyacelwa abantu ukuba bangammoneli lo mntana Nomakabongwe, ngoba uNomakabongwe usebenze nzima gqithi uba kube kule ndawo akuyo. Kwaye abantu abangoobhuti bayayithanda iproduct esegqityiwe, bangaveske bamtsalele umnxeba uNomakabongwe. UNomakabongwe akafuni ndoda, bahlukana abantwana koobhuti. Uthi uhambelishwe gqithi ngabantu abangoobhuti le minyaka ephelileyo, yena ufuna ufowukhasa kuye and is a personal development, yijeni le akuyo, ayifunisi ndoda. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841, ndinguNoma India Mumathu Mgubo, ndilapha kwindawo yaseMdeni eMount Fletcher kweli phondo leMpuma Kapa, ndizokuncoma lo mntana Nomakabongwe.